La verdad que tengo los Para, auriculares cállense, puestos. perro, quiero escuchar a la mierda Pará, esta. vos ponele gemido o algo si está escuchando, boludo. Pará, que quiero escuchar, capo. Escuchá eso, amigo. Vos se filmás. Sí, estoy filmando, perro. Che, Nico, ese está peor que vos, amigo. ¿Qué sé yo? Filmá. Se me copió. Che, no, pero Nico no ronca, si este ronca peor, ¿eh?